السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم يا إخوان، يا جماعة. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mes frères et sœurs, avant de commencer, parce qu'aujourd'hui on va parler du thème très, très, très important, le thème qui parle zinu nde zarangamiza si wa Komori, na zinu nde zangamiza mna haramu wa shetwani. Ça veut dire aujourd'hui, il y a beaucoup de choses là. Le thème d'aujourd'hui, zinu nde zangamiza, nde zarangamiza si wa Komori. Zinu nde zarangamiza si wa Komori, na zinu nde zangamiza mna haramu wa shetwani. Ezi nda zipvi bo fundi zarangamiza si wa Komori? Yapvo sontsi pia ngasi bo hari. Apvo ramira we, ndo sontsi pia. Zinu nde zarangamiza wasi wa Komori. Ezi nda zipvi zarangamiza si wa Komori? Na zinu nde zangamiza mna haramu wa shetwani Ibilisi. Avant de commencer, mes frères et sœurs, je vous demandais pour partager la vidéo plusieurs fois, parce que c'est très important là. Il faut partager la vidéo là. Et en même temps, après de partager la vidéo, il faut que tu mettes j'aime, parce que j'aime, ça dérange beaucoup les gens qui... Il y a des gens de mauvais cœur qui viennent pour, comment on va dire là, pour, comment on va dire là, pour, non, non, j'ai oublié là, le mot là, j'ai oublié. Il y a des gens qui viennent pour, je sais pas comment on va dire là, pour mettre la vidéo, pour bug, pour bug comme ça. Et à cause de ça, il faut que tu mettes le j'aime là. Parce qu'il y a des gens qui signalaient là. J'ai déjà rappelé le mot là. Il y a des gens qui viennent dans le darasa pour signaler. Comme ça, la vidéo sera mauvaise connexion. C'est ça, il faut faire beaucoup de j'aime, beaucoup de partages. Avant de commencer, c'est ça, mes frères et sœurs, avant de commencer, je vous demandais pour partager beaucoup et pour dire les salams. Salam alaikum. Chaque personne, il faut faire salam là. Chaque personne, il faut faire salam. Et salam alaikum, il faut faire le salam, hein. Et chaque personne, il faut répondre les salams. Pour les gens, salam alaikum, alaikum salam. Et pour dire pour les gens, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que c'est très important. Avant de commencer, aujourd'hui, avant de commencer, je commence petite en français, 2 minutes, 3 minutes, parce que beaucoup de gens qui pensent que Cheikh Djibril ne parle pas en français, ne connaît pas en français. Non. On parle bien français. Même le professeur Molière, dans sa tombe, il pleure, hein, je pense, hein, je sais pas, mais je pense, hein, parce qu'on parle bien la langue française jusqu'à le professeur Molière. Il pleure dans sa tombe, parce qu'il y a des gens qui parlent bien la langue française plus que lui, plus que lui dans sa tombe. Je pense que, je sais pas, mais je pense que peut-être Molière dans sa tombe, il pleure. Je sais pas, il pleure pourquoi, mais je pense qu'il pleure parce qu'il y a beaucoup de gens qui parlent langue française plus que lui. Mes frères et sœurs, attachez vos ceintures parce qu'on va commencer le thème très important. Le thème très, très, très important. Wananya watukufu, wababa, wadzadze, mashababi, wanaume, wanawashe. Haina mndru natiye ceinture rindjiye oharimwa e thème ya leo. Haina mndru natiye ceinture rindjiye oharimwa e thème ya leo, bo watukufu. Haukana usiku wa leo ngamwona ufundi hapvaya tricot ya baliya ye bleu, blanc, rouge, ya kaza France. Sababu ndri bese ndo mpira, shi tsi ndo mpira. Ayi, bese nde match. Non, non, tsi nde match, bo watukufu. Leo ngasina thème yambwao, zinu nde zarangamiza, na zinu nde zangamiza mna haramu wa shetwani Iblisa. Yapvo ili nindjiye hondziyani ngamwona uko usiku wa leo, ze ndrongo ngizo na haiba uka tsipvaya ye bleu, blanc, rouge. Yapvo randzi tsipvaya ye France, tsipvaya tsikaza we fuba dju ye France, apvo leo e darasa, ngiyo na habari, ngiyo na habari swafi. Namtiye ze ceinture bo wananya. Sababu ndri, uka pvanu mi handza Ifarantsa halisi. Yewa pvanu mi handza Ifarantsa halisi. Ngapvo Wakomori pvoko wo uyenga ye Farantsa. Zayi mi kayenge, mi handza Ifarantsa. Yewa, mi uyandza, mi uyandza e Farantsa. Uka e Farantsa nde rifa iyo. Yo nde fa iyo wadzadze hatru, nde fa iyo wababa hatru, nde fa iyo wana hatru, nde fa iyo owakaurilela pvo rakana titi. Mbaba wangu nge Farantsa plus ya 30 ans. Wo nde yakaudonireye mba hindru. Nde yakaunipvahiza enda nasome ho ze ntsi za shiarabu. Ye mapesa nakaupasha nende nasome ya uyala Farantsa. Mbaba wangu nde yakaunipveshe wakati iyo. Hadonipveshe hata nende nasome Kenya. Hardanipvesha mapesa nende Egypte nende nasome. Tsika iwa donira mapesa heni mwezi. Aya mdzadze hangu wa yadomwere mapesa ya rangalia pvo rakatoto raradja pashiya mze wangu. Haizo yapvo ntsinandze Farantsa tsi lazima riyandze, yani, ngapvo wanadamu mbokao, wo handze marunda, sha wo kwandza wo mrunda. Il y a des gens comme ça, il y a des gens qui aiment le fruit. Il y a des gens qui aiment le fruit, mais n'aiment pas l'arbre. C'est comme ça là, beaucoup de Comoriens. Yani, ils aiment, tu vas voir des Comoriens qui aiment les fruits, c'est le fruit, mais n'aiment pas l'arbre. Comment ça ? Pvwa wandru wo uvendza marunda, be kwavendze mrunda. Iyo c'est hypocrite. Mndru asivendza marunda, be kasivendza mrunda. Eya pvo dje. Ze mashuhuli rifanyo Komori, ze mali ngazilio Komori. Ze nyumba riwahao Komori ngazilao Farantsa. Ze mashuhuli rifanyao Komori ngazilao Farantsa. O wadzadze hatru maesha hao ngawayo. O wababa hatru maesha ngawayo. Ye ze ndrongoo pia zipviro Komori, ye économie ya Komori ngetsungo la manga. Halafu eka ndrwa amba kwatsu tsaha Farantsa yapvo dje. Ah, she mbapvi yo ndrabo. C'est quel hypocrite. Owo unafiki wa ndrabo. Yani, ngapvo siasa pvo kao karina udjibwaniyo, ngapvo ndrongoo zahe gouvernement ya Farantsa karina udjibwaniyo. Sha uka mndru katsuandze Farantsa. Ah, izo ndrabo mbapvi. Yewa, ngapvo ndrongoo zahe gouvernement pvo ko ngwazendesao nayi harimwa entsi yahatru, karina udjibwanizo. Dje namna pvo kwata Komori, ye sirikali ya Komori, wo ufanya ndrongoo pvo ko, si karidjibwanizo, c'est autre chose. Fundi, c'est autre chose. Fundi, narindje ho ndziani randise. Ngani muzisoni mnambie, c'est vrai ou c'est pas vrai ? Yani, gouvernement ya Farantsa, c'est différence ne Farantsa. Ye Farantsa lazima riyandze. Hauka ngerifa iyo irilele, ilelwe wana ngerilela. Sha ye sirikali ya Farantsa, eka wafanya ndrongoo contre yahe maraya wa Komori. Izo autre chose. Ngaridjo djuwa ri contre ze ndrongoo zafanywa ne gouvernement ya Farantsa. Sha tsi nde Farantsa. Oke Farantsa ngerifa iyo sontsi pia. Dje namna pvo kwe Komori, ngariyandzao. Sha, ye gouvernement ya Komori yo udjo ifanya ndrongoo pvo kao, karitsudjibiwa. Yewa, yapvo kayina honeso ka karitsuandze Komori, ba ngapvo ndrongoo zifanyiwa ne gouvernement ya Komori zitso ndjema. No, eka pvwa ndrongoo zafanyiwa ne gouvernement ya Komori. Iyo nde gouvernement, sha tsi nde Komori. Tsi nde Komori, iyo yahatru ngariyandzao, razalwa irifa, ye Farantsa, iyo yahatru ngerifa iyo sontsi pia. Eka gouvernement ya Farantsa ifanya ndrongoo kayidjari, kayitsi ndjema nasi wa Komori, ngaridjo urema sha nde gouvernement ya Farantsa, sha tsi nde Farantsa wi. Watukufu wa Isilamu wa imani wa jamalifu, ngaridjo ndjia pvasa randise ze habari. Eka msamriye salamu, hayina mndru yapvo hasa harize salamu, msamdjana ze salamu, ngaridjo uredjeza o wakati nda unu wo. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, yarinike bahati ndjema. Fundi utsirenge wakati, ntsina urenga wakati. Apvasa ngamwandzo nindjie direct randise ze habari, ngapvo wadjo unuzisa za bari ndrini fundi wapvaya tricot yahe bleu blanc rouge. Zinu tsi ndrongoo za mpira, no, tsi ndrongoo za mpira sha, imana naipvaya tricot inu leo apvo ngapvo ndrongoo. Za bari ndrini, izo ngamdjo djuwa ho mwisoni, imana fundi yapvaye bleu blanc rouge, yapvaya ye France usiku wa leo. Za bari ndrini bo fundi, iyo réponse à la fin de darasa, insha Allah. Ena rindjio harumwa ze habari zatru za leo. Ye fundi hwamba leo ngarihadiso ndrini. Utsi répéter, ntsina urépéter. Bo fundi, kapvatsi za urépéter. Attachez vos ceintures. Nganyi tayari, kamtsi tayari, ngasi tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, ngarindjiyao harimwa ye darasa bo watukufu. Ye thème ndrongoo ndzima. Zinu nde zarangamiza si wa Komori. Na zinu nde zangamiza shetwani. Attention. Jeje, zinu nde zarangamiza sisi wa Komori, na zinu nde zangamiza mna haramu wa shetwani. Attention. Ena rindjiye bo fundi, randise ze habari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inni uhibbukum fillah. Nisimvendza na sababu nde waye Allah. Inga mwonao dje bo watukufu. Raha ne djandisa. Ikaya hayina mndru hadjiprésenter ho tengweni hunu. Madama leo ngapvo habari swafi. Ya rijadidishe ye imani. Rijadidishe mahaba ya hwandzana ha sababu ya Mnyezi Mungu. Hauka ze ntsihu zinu, ye dunia wahafiliha na mndru wambwa Christmas. Wandiso djiprogrammer na Noël. Wende wakufuru Mungu, waaswi Mungu. Ye dunia wahafiliha. Inga mwonao dje sisi harimwa ye darasa leo. Eka rijadidishiana. Hayina mndru havumbwa le dzina lahe tsena, ho tengweni hunu. Ili riridi rijadidishe, Ri renforcer mahaba ya hwandzana hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Sababu ndri bo fundi, tsidjo djibiwa ze ndrongoo izo usiku wa leo rizifanye. Tsi basi, ika mndru hafiwa ni mdzadze wahe au mbaba wahe, mndru yatriye mdzadze wahe ho trengweni hunu le dzina. Ika mbaba mndru ngena mo, au mdzadze mndru, mndru yamtriye le dzina ho trengweni hunu. Je, iyo nde fatiha ritowao leo. Nde mahaba randzanao ha Mwenyezi Mungu, no wadzadze hatru no wababa hatru, ye ulo na ya hafa yamtriye, ukana mdzadze hangu, au mbaba hangu, ikao ngedjao, Mwenyezi Mungu ngumwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Yewa, mndru namtriye. Umreprésente mbaba haho, ureprésente mdzadze haho. Utsidjitriya weshe, djitriye uka, mi nde mwananyanyi, mdji fulani, nazalwa mahala fulani, muka mahala fulani, ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Urudi utriye, mbaba hangu fulani na mdzadze hangu fulani, ngani wareprésente bo trengwe mlo harimwa ye darasa yi, ukana ngwamwandzaoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Ili rijadidishe. Pourquoi bo fundi? Hauka malaika wo ndo wandziha ze ndrongoo zambao zinu. Ni malaika yazamba Mtrume Muhammad, swallallahu alaihi wasallam. Ika wandru waundjiliana ngwambao ndrongoo za Mungu na Mtrume, pvo udzuba malaika wado enregistrer. Yewa, hata hadithi ya Mtrume, nga malaika wadungo zungulia wona wandru wakantsi waishiya o darasa. Yewa, malaika spécial. Wao Mungu hawadjaaliya wotsodo zungulia wangalia. Waparisa ngwavumbuwao Mungu na Mtrume, wakantsi wado ishiliya. Wado andzihe madzina. Wala mdzadze fulani, wala mbaba fulani. Allahu Akbar. Wado andzihe madzina yala. Wadjuwa pveho ha Mungu, na pvala Mungu nguriono sha, e malaika urudi wabale rapport, we pveho ha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hadjambiye malaika ukana, tsisamihe madhambi wandru wale. Tsiwanika ze rehema zahangu. Tsiwahifadhwi no moro, ngamdjo watriya mbepvoni. Allahu Akbar. Subhanal Malikil Quddus. Fundi, ena randise sontsi piya nimnikoni 2 minutes. Ngamdo vumbuwe faida wandru wandzanao ha Mwenyezi Mungu, halafu nyinyi haina mndru ado djiprésenter ho trengweni hunu, yambiya o wananya le dzina lahahe, ikao ndo yadjibiwao yaparwa nilo, ndilo yadjo djibiwa yaparwa nilo mbepvoni. Le dzina mndru yalo nilo hunu, ndilo mndru yadjo do parwa mbepvoni, utsohirwa dzina lilo mbepvoni. Fundi, ngani mnikoni 2 minutes, rudi tsena redjeze e mahaba yahatru, haukana Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harambiya harimwa hadithi ya ukana, إن من عباد الله, harimwa eziumbe za Mungu, au kama qal, ngapvo wadjo ubaithiwa ntsihu ya kiyama, watolwa pvo bangweni, watolwa ho makaburi, wasilawa makaburini, eka wasuli pvo bangweni kiyama, Mtrume haeleza, على منابر اللؤلؤ. Ngwadjo hantsiwa harimwa mimbar za dhahabu na lulu na diyama pvo bangweni kiyama. Bangweni kiyama, Mtrume hamba, على منابر اللؤلؤ. Pvwa wandru watso himisiwao harimwa mimbari za lulu na marjani na dhahabu na fedha pvo bangweni kiyama. Wado waladjao. يغبطهم الأنبياء. Wende wa mélanger wao ne mitrume. Ha? Wasi mélanger wa, wake pvwadzima ne mitrume. Mbaba hatru ze nabii Adamu, Mtrume Ibrahima, Mtrume Musa. Ndoko ndo wa mélanger wake nde nao. Mtrume haeleza, ليسوا بأنبياء ولا شهداء. Wao tsi mitrume wala tsi manabii. Wandru wadjo kenda wa mélanger wa, wake wone mitrume, wakaziwa mdayi wa dhahabu bangweni kiyama, wado unishiwa. Wao tsi mitrume tsi manabii. Iwanu wandru warenda. Mtrume hauzisiwa, هل هم لنا؟ C'est qui là? Iwo wandru hindri bo Mtrume? Wao mitrume, manabii, maswahaba? Wao wandru basi. Wandru bahi, warende, Mtrume hamba, هم المتحابون في الله. Wao ndo wandru wakopvendzana sibabu nde waye Allah. Allah, ya salam. Wandru wapvendzanao hasibabu Mwenyezi Mungu. Ndo wandru woko wotso uhandzana. Wotso handzana ha Mungu basi. Iwarende djitsena Mtrume haeleza, من قبائل شتى وبلاد شتى يجتمعون على ذكر الله. Tsi ndo uka wohandzana ha Mungu bahi, sha wala kabila différence, wala ya mahala tafauti, wala la Mbadjini, wala la Mahame, wala la Ndzuwani, wala la Mwali, wala la Ngazidja, wala nge Dahupvi, wala nge Marseille, wala nge Paris, wala nge Dubai, wala nge Chine, wala nge Ngazidja, wala nge Madagascar, yaani, wala harimwa midji différence. Mtrume ndo hamba, من بلاد شتى وقبائل شتى, wala harimwa midji différence. Waridi wala ya harimwa kabila tafauti. Wala kabila fulani, wala kabila fulani. Iwarende dje bo Mtrume? Mtrume ndini? يجتمعون على ذكر الله. Pvo wandzanao ha Mungu, waurudi waundjiliana, rassemblement, wado vumbuwa Mwenyezi Mungu. Allah. Yo nde mana namba narijadidishe bo watukufu. Ewa. Tsasi riundjiliana ba. Rihundru ze daraja izo. Ri rassembler. Wenga we haho, wenga we Maore, wenga we Madagascar, wenga we La Réunion, wenga we Bordeaux, wenga we Lyon, haina mndru nge mahala hahe. ze kabila tafauti, we kabila fulani, kabila, sha reundjiliana pvanu sontsi pia. Ena mndru abuwe telefoni yahe, wala abuwe télévision, wala abuwe YouTube, wala abuwe Facebook, wala abuwe WhatsApp, wala abuwe hadja. Reundjiliana sa ndzima. Haina mndru nge mahala hahe reundjiliana pvwadzima, haina mndru arantsi ze hazi zahe. Za bari ndrini? Ala dhikrillah. Ridje rivumbuwe Mwenyezi Mungu, rishiye dini ya Mungu, neza mtrume, nizo Mungu yandzao, nizo Mungu yatsohandza, basi wandru wawo, wakouvendzana ha Mungu, wadungo undjiliana wevumbuwe za Mungu, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana, ngwadjo utolwa ho makabrini, ho bangweni kiyama, wakaziwa nur, wakaziwa mdayi, ila ambwawo koroni, wasikaziwa koroni ya dhahabu na nuru bangweni kiyama, za bari ndrini, wakaudo handzana ha Mwenyezi Mungu, wauvendzana ha Mungu, wala midji différent, wala mahala tafauti sha, wohandzana ha Mwenyezi Mungu, waurudi waundjiliana rassemblement, wadoishiliya eza Mwenyezi Mungu na mtrume. Haizo rahana djandjiyo harimwa e thème yahatru ngamwandzo sontsi pia. Haina mndru pvanu yajadidishe le dzina lahahe ho trengweni hunu. Yambe mi nde mwananyanyi fulani, tsizalwa mdji fulani, mi uyenshi mahala fulani, ngani mwandzoni ha Mwenyezi Mungu. Ilo nde le kalima nandzo mndru yalambe. Reka shifarantsa, reka shiarabu, reka shingereza, reka shingazidja, reka, omuhimu nde le kalima ndilo. Mtrume alayhi salatu wassalam nde yarambiya harimwa hadithu ukana, من أحب. Haina mndru wandzo mwananya ha Mwenyezi Mungu yamwambiye. Yapvo lazima mndru yadjitekeleze ho trengweni. Za bari ndri, e malaika wa enregistré. Pvo bangweni kiyama kuna udjo undje mbepvoni, raha wedjauzisa owananyaho wakauhandza ha Mwenyezi Mungu. Yewa, yo nge enregistré wao. Utsiwone mzaha bo mdzadze. Uka mi ntsuandza nivumbulwa le dzina lahangu. Kuna bara. Pvo bangweni kiyama. Kutsuandza udjulwa. Haina mndru e livre yahe ngena mbo المؤمنون إخواني. Ndo wananyaho Waislamu wakauhandza ha Mungu. Haina mndru e livre yahe hadjo kaunikiwa ngena page yahe zembi, ngapvo eze ndjema, ngapvo ye page yaho wananyaho wakahuvendza sababu nde waye Allah. Ngotsobe nikwe livre, ukaziwa, fulani hamba ye uhandza ha Mwenyezi Mungu. Eka haisha hudeziwa ye wana swafi. Eka haisha huvumbulwa naye ukakubali. Ye uhandza he roho, ye hahwambiya ka nguhandzo ha Mungu, eka haisha usilihidzwa, ye kakubali, ye uhandza za kweli. Mndru ye uhandza ha Mungu, halafu mndru ngwandzishwa harimwa e livre. Mdzadze fulani wo huvendza sababu nde waye Allah. Wakati avulika mndru asi hukulihidza kakubali, ye hudéfendre, ye uhimiliya, haka uhandza ha Mwenyezi Mungu, mndru ngwandzishiwe madzina ya. Ika mndru asaha jugé ho bangweni kiyama, raha kuna undja mbepvoni, raha wedja usoma ye page yaho wandru wakauhandza ha Mwenyezi Mungu. Yo nde wakati udjoka himambe ya Allah, أين المؤمنون إخواني. O wanama rakahandzana ha Mwenyezi Mungu ngwaunda hopvi, ngamwatsaho pvanu. Katilo dwambilwa fulani wo harate, wo zendje mangizo mbapvi titi, fulani wo ngedjao, udwamba اليوم أشفعهم. Ngamwandzo niwatrine intervention usiku wa leo, haukana wo ndo wanama rakahandzana ha Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Hata huruhusiwa, yo nde Kur'ani ya Mwenyezi Mungu, ika mndru handjiya mbepvoni. Mndru kadjaone mwananya, uyakahandzana ha Mungu haye, mndru ngena ruhusa ya demande, ye mndru wole ka nge mndroni yatolwa mndroni yadje mbepvoni. Yo Suratu Shuara nde yeleza ze aya izo. Aya za Kur'ani. Je, eka hundjiya mbepvoni, pvo bangweni kiyama ngawe na ruhusa uzise mwananyaho umwakahandzana ha Mungu ngendaho, umdéfendre. Harimwa e swirati ngawe na ruhusa umdéfendre yapviro harimwa e swirati. Allahu Akbar, naam. Tsi basi, eka undjiya mbepvoni kudja mwona ngawe na ruhusa, autorisation, umdemande, wambe Allah, ngamina wanama rakauvendzana sababu ndawe wandru wangu na madhambi warate wandja mndroni, ngamwandzo watré mbepvoni. Mwenyezi Mungu ngudjo kaukubali ze ndrongoo izo. Zabari ndri, pvoko hamba ngudjo rinika so wandru wa mbepvoni hanya ridjo demande, yawatowe wandru wala mndroni, yawatriye mbepvoni. Zabari ndri, hasibabu nde mwananyaho mwakahandzana ha Mwenyezi Mungu. C'est pas frère, père et mère. Non, grâce à Allah. Seulement. C'est grâce à Allah. Mndru wamvendza hasibabu nde waye Allah. Watukufu, Mwenyezi Mungu naridjaaliye rike harimwa wandzanao hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Ngarindjiyao randise ze habari ye thème yahatru ikao ngiyo thème très lourd usiku wa leo ya baliya ze habari zelezao. Zinu nde zarangamiza sisi wa Komori. Na zinu nde zangamiza mna haramu wa Iblisa shetwani. Rahana idjadjo harimwa e thème haina mndru asa ngudjiprésenter. Wanama wa Islam, mndru navumbwe le dzina lahahe ikao ndilo yadjodjibiwa yaparwa nilo, hauka ye madzina rirumiyao duniani, yaunda uridjo urumiya mbepvoni. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rindjiye iyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, ngaridjadidishao o unanya hasibabu ndawe ya Allah. Ya Allah, haina mndru ngudjivumbuo pvanu. Mimi mwananyanyi mi hambwa Said Mohamed Swalihi wa Mfaume, sha wakati mupvwarwa hele dzina la mbaba hangu yazaya mdzadze hangu yaka fundi Moroni ho Madjenini, sha yehwa Islam. Wakati mupvwarwa nele dzina la mbaba hangu sha yehwa Islam, fundi yaka usomesa wo mbaba hangu. Wakati mi ufahari, tsipvwarwa nele dzina la mbaba hangu, fundi sha yehwa Islam. Sha le dzina mdzadze hangu na mbaba hangu wanipara Said Madi Swalih, yaani Mohamed Swalih. Watukufu wa Islamu, ngani mwandzoni ha sababu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إني أحبكم في الله. Ngam représenter o wanizaya. Mdzadze hangu yupvarwa Mariama sha yehwa Islam. Ngam présenter mbaba hangu yanizaya yupvarwa Mohamed Swalihi wa Mfaume. Hami ho wandru wao, ni présenter o wana hangu, mdzadze wana hangu nazaya, yaukana sontsi pia ngari mwandzaoni ha sababu ya Mnyezi Mungu. Ngamdji présenter, ni présenter o wanizaya, ni présenter no wana hangu yaukana, إننا نحبكم في الله. Ngari mwandzaoni, risimvendzani ha sababu ndaye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, ngaritowa Fatiha yinu, ikao ibaliya ye mahaba yahatru ya hwandzana ha sababu ndawe. Mnyezi Mungu hurambia harimwa hadithi al-Qudsi yaukana ngodjo tangaza ntsihu ya Kiyama, unadi pvo bangweni Kiyama, wambiye ziumbe yaukana, أين المتحابون في، أين المتحابون بجلالي. Ngwaonda hupvi o wantru waka uvendzana sababu ndami Mnyezi Mungu, usiku wa leo niwatowe hontsini mwe shevu, niwatowe harimwa le djuwa la pvo bangweni Kiyama, اليوم أظلهم تحت ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Leo ntsihu ya Kiyama ngamwatowo harimwa le djuwa niwatriye oharimwa ye shivuli shahe arshi yahangu mi Mnyezi Mungu. Ya Allahu, ye mahaba yanu ikao haina mndru pvanu ngudjadidisho. Zinu Mtrume nde yarambia. Yamba haina mndru wandzo mndru ha sababu ya Mnyezi Mungu, yamwambiye ili ikaye ushahidi ye ntsihu ya Kiyama. Ngarudjo ka izo ngazandzihwao ne malaika. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Haina rambao, haina rirongowao, haina randzihao, haina commentaire, izo piya malaika ngwa enregistreo. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ngarudjo ka zinu piya izo randzihao, izo piya ngazandzihwao malaika ngo mazahidi, ngazitrilwao harimwa e livre. Ya Allah, ngoriwono e madzina yahatru, ngorishiyo e madzina yahatru. Haina mndru pvanu ngudjiprésenter. Djapvo Mtrume sallallahu alaihi wasallam yazingara masahaba o muhono yawambiya fulani ngamuhandzo ha sababu ya Mnyezi Mungu. Pvatsu sisi ho trengweni hunu riundjiliana. Riroha harimwa kabila différence, riroha harimwa midji différence. Haina mndru hala mahala fulani, ni mndru riundjiliana wakati unu uwo, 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 ili rishiliye ze ndrongo zahaho, ne dini yahaho, ya Rabbi. Uridjaaliye rike harimwa wandzanao ha sababu ndawe, wadjuka hontsini mwa shivuli shahe arshi yaho. Uridjaaliye rike harimwa owavendzanao ha sababu ndawe, wadjo unikiwa daraja na nuru ido unishiya pvo bangweni Kiyama. Uridjaaliye rike harimwa wandzanao ha sababu ndawe, wadjo ushafiana wasaidilane pvo bangweni Kiyama, ili wadungane hwenda oharimwa e mbepvo yaho. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Rasi ro wadzadze hatru, watsiyo pvanu, watriye oharimwa owandru ikao ngwandzanao ha sababu ndawe, ya Allah, wadzadze hatru, wababa hatru, wana hatru, owandru washe hatru, owana hatru, watriye oharimwa ze listi zaho wandru riwandzao ha sababu ndawe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. اللهم أنت الكريم الرحيم. Ngoriwono e madzina hatru, haina mndru pvanu ngomwishiyo ho mdjini haho, ho dahoni haho, mahala. Wandru piya mahaba yao ngwadjao pvanu, wandzane, randzane ha sababu ndawe. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Urinike mwiso mwema, uritole ze tabu za duniani, urinike maesha mema, urinike bahati ndjema. Haina wandzo yahundre mdrume, mnike mdrume wa kheri wa sitara Islam. Iwandzo yahundre mdrumshe, mnike mdrumshe wa sitara Islam. Iwandzo yahundre hazi, mnike hazi ya baraka. Iwandzo yahundre maesha, mnike maesha mema. Iwandzo yahundre nationalité, iwandzo yahundre mapapier, iwandzo yahundre séjour, iwandzo yahundre récépissé, iwandzo yahundre code, iwandzo yahundre permis, iwandzo yahundre visa, iwandzo yahundre msafara, iwandzo yahundre maesha, iwandzo yahundre logement, iwandzo yahundre wana yazaye. Haina mndru ze haja alo nizo mnike ze haja zahe. Walo harimwa tabu, walo mo prison, watowe harimwa ze tabu, waredjeze famiyi zahawo. Walo na maesha madziro na tabu, walo na ze mbwade, ze maradhi, watole ze mbwade walo nizo. Reze mbwade ndziro, reze mbwade ntiti, reza bwandaya, reza pvenuha, ya Allah. Watole ze mbwade izo, urinike maghfira, urisamihe madhambi yahatru sontsi piya rayafanya. Urisamihe madhambi yahatru rayafanya. Urihose madhambi yahatru, urike hama ndo siku razalwa no wadzadze hatru pvatsina madhambi. Uridjaaliye ridonda hedji na umra zindji na zindji, uzikubali, urinike bahati ndjema, udwenda hedji na umra. Ya Dhal Jalali wal Ikram, urisamihi madhambi yahatru, uridjaaliye mali mendji ya halali ya baraka, urinike na taufiki ze mali zo, ridorenda ndjema, za usaidiye mafukara, ne mamaskini, ne mayatima, no wawade, ne misihiri, ne ze madrasa, na hina ndrongo ndjema, udjaaliye ridozisaidiya, ya Rabbal Alamin. Urinike ze bahati za duniani na akhira. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Tiya ze suluhu malahoni, haina wamana we malaho, yatiye amani, ye malaho ya tsambaliya, watsohishiliana, tiya ze suluhu ne ze amani ho malahoni, ze famiyi zishiliane, zike nkonyo ndzima. O wadjuha warantsi, o wadzadze hawo, no wababa hawo, ne ze famiyi, ya Rabbi, waredjezo malahoni, ha furaha na raha. O wanawashe watsohandza walolwa, wadunga wandru, itsotsi ndasi, wa dini ndzima, waredjezo harimwa dini na malezi na mastehi na adabu. Allahumma ya Allah, watsouzingare dini, watsouswali, watsoufunga, wadjaaliye wadoswali, urisamihi madhambi sontsi piya, urinike za kheri duniani na akhira. Uridjaaliye makaburi yahatru ndasi no warizaya yako harimwa ze jardin za mbepvoni. Urehemu owafu hatru makaburini waliyo. Wadjaaliye wako harimwa ze jardin za mbepvoni. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا علم التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم فرج همومنا. اللهم نفس كروبنا. اللهم اقض حوائجنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم استر عيوبنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ديوننا فأدها. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الجنة الفردوس الأعلى، وارزقنا الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب ولا عذاب، ونعوذ بك من النار، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربنا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.